gysgod yn fan hyn. Nawn ni ddangos y cerrig yma. Wedi gosod mewn y rhes. Baswn i'n meddwl bod hwn yn adeilad ar un adeg ar gyfer anifeiliaid. Ceffyl? Ie. A mae yna ddarn crwn wedi'i naddu yn hop y cerrig. Oedd ella'n galluogi damaid o bren orwedd ar ei hyd. Mae Cameron wedi dod o hyd i anifail marw o dan y graig yma. Dafad wedi marw. Mi wyt ti'n hel pen gologad wyt? Sef sgyl da. Ie, ond does na ddim un yn fama. Ie, cysgod i anifeiliaid yn hwnna. O dan y graig. Dyna fo Craig yr Ogof yng nghanol y llyn, dwi'n meddwl. Sŵn y Nant. A llynnoedd Cwm Selyn. A dros y bwncan yna mae 'na lyn bach arall. Tu ôl i ni ma'r graig. Ffordd yna da ni'n mynd.